Amser am fwyd nawr. O, gret, fi, llwgi. Wel, beth ti'n neud? Gwedais di bod hi'n amser am bwyd? Wel, ie, ond sôn am fwyd y dyfodol, yni? Os yna rhyw peiriant lle os o'ch chi ddim moyn bwyta yn rhywbeth, chi'n rhoi e yn y peiriant a byddai'n troi rhywbeth chi'n hoffi. wow. Chi'n cael fel peas a brocoli a chi dim moyn es, felly chi'n rhoi e mewn yr ochr arall o'r dyfeis a wedyn mae'n dod mas fel meatballs neu fel lotion. Dwi'n credu, yn cwbl o flynyddoedd, bydd lotion sy'n iachus i ti, sy'n tyfu ar coedwig. Os oedd ffônau, os ydych chi'n ordro rhywbeth i fwyd, gallai dod mas o'r ffôn. Alla ti fel ordro a wedyn bydd e'n fel hedfan fel draw yn drôn. Ie, drôn dwi'n ni am hynna. Fi gael fel printer ond mae'n bwyd, fel printer bwyd, a ti gallu typo mewn beth ti'n moyn, so fel just sausage and chips, ti'n goffa cynnig e, rhoi mewn sausage chips, do mas dyn, fel yna bwyd ar e.